Owen nung kiyan lawan. Speaker pa ki ibon si kaya wasalam ibon kilo di mo him. Tu kum san nila som nila nga kum tha speaker ahi na a si bai bonom jau si bai ha ne iban je tamu ga kum su kya di. Kian gun kum khana bawling hi pathian da kabun hitin sedina. Goi mumel kangin sule atil ako nin thodoin sutim da kristan nang manasal bading hi ati hisi chuni tina chonom sing kejon ke hong phagin milung be ho banga chon lovin miching ho bangin chonon dulai ni koi ha phat lojin phat ki jan pet sai ki chon hisi ye chun long chim bejin om hi on pakai lung lam pi ahi heaven pathian na du patte bo pio hang lang amen Koite DCA Church kung saan nila song nila di Christmas Emmanuel kiti tupi ngay ta langkay ho kaya ngoy ko ho mi tumakunin tinazabin pa kay Pastor Hobong Secretary upa tangdamang ME Chairman upa Kantinlam Hobong Chairman atupi Emmanuel ahi kum tha tupi ahi le kipum khan san number jasom tumda tum tran khatna speaker Reverend Dr. K. Kaijakam sejong le hije program sama lasa hi hanam longchen se hi hanlam sejong le kindan tanga kingol na aza ozo se patkin lung se zalin tunel ha hi isai tabin hiji chun hiji kingon apat na a hobong chairman team suna ane hin tuhin hiji program hozo si hi keima pakai hasa upalal kodenin kapung katai di kapung gai dahi amen pakini na kipati sena niji kahung lai jeng kata nau san jeng kathu mo phathe bu pio ba jeng jing ba om ka pa pathin kangai cha ho kathu na ba ke ma ho mimal si le bo bum le ko sunga dinga kathum lo bo jom ki ho dina thil pha nei pi be za lovin na ko ma ki pa thu se na min ka thang ve nei amen jeng jing ka pa pathin kum sam ni la som ni le li Christmas le kum sang nila som nila nga kum tha lim na nang ma tha akitil kho na le nang ma ba sai na kahin nei naw sungahin pakai nang ma nalagading ni umpibin chuzong na ka kam suma ba Christmas ang mang thelo kum tha lim na mang thelo ba galatul masanga akitong kha chuzong le lungdong lungkima hin komang tam ta api umla hicilai koi te ise hobung mi te khosung mi te damlani na kipa ta anang ma kalim the za login chong ma ko ma kipa tu ka hen lo ni nahi kum che sa kum sam ni le som ni le li sunga ka ki man cha na ho zo sa jong nei pui hoi ji ogin na ko ma kipa tu ka hen lo ni nahi dam lo pe se tam ta pin dam na ka nei yu hi nang ma pan pin za ni ti jong ka het ji ogin na ko ma ki pa tu ka en lo ni nahi hinjin ka pa pathin lungdong na le ba za hel ko ma ho zo se aki pa the lo bo thamon na le te o ba ki pa na le pi za la ben tong na ko ma ki pa tu ka en lo ni nahi amen ha yi chanam ma sana ko na Christmas le kum tha kin gon ho kamudi hinam lungmong namong akaman kay di nam ti a nang mahinga ka to ba nang mahinga ka taw na ho lodin na le ti ta je ubin na ko makipat bu ka hen ni nei hejin ka pa pathin tui nung ki khem do ong ting ka ki khem do no ba pa na hi kum tha lem na ho kin gon ho zo se jong hong ki sai tin ai ta a ki sai nong tem jong le mini ka ham ai lo le second ka ham nidan ka ham hatta khanam ai lo le thakat kum long keza kum sang ni la som ni la nga kum sang ni la som ni la nga ni ko ja thum da som gup la nga
mulu lai lam pi sao tak kezot na dia mazong pakai nang mane kui di mobil na ko makata bi nahi Amen. kasang hat nawi at lang kahon hat nawi zong le nanagaw thiengin ne kui pe di mobil zong na ko makata bi nahi Amen. na mi sarate na kui banga ke ho zong pakai ka san na zo se ba ne tu pi ba ne kui di mobil zong na ko makahung ta bi nahi Amen. kum lung ke da kakiman sa na ding ho la ka to ka tham na ding ho zo sa zo nang ma sumil lo ba nang ma ta ki mo kom chi ke na ding mobil zong na ko makata bi nahi Amen. tu kum sang ni la som ni la na kum tha ka mu ba ne pui lu mu ba ki pa ta nang ma ka wa sai ba ka sai anu ba nang ma na ga ana le ba bang ba kum sang ni la som ni la ku kum tha jong ti bu kim ke za kalim ki no ba ki pa na hing se la nang ma ka thang ba ki ka se ba dam na le pi ti mo bin jong na ko ma ka ta bi le hi Amen. amma bang hi si kum khat sung se ka ki man sa na di ba nang ma do na ka chon se do na di mo bin asia pa he ket thin lung thim si na ka mi chan si wa le pe di mo bin jong ka ta bi na hi Amen. tu chung kum tha a na ha cha pu e thagaw an gil ta yung wa naw hi pakai ka ki pa ovin amma jong ai sum mi dam na pia amma jong dam na pia nang ma adinga aung ki man dam pe thi na dingen tha na la dam na pe dingen jong ka taw pi ki ni nei Amen. ding jin ka pa pa thi mi pa te ka hi bin mi nu te ka hi bin nunga ko hang sa pang kham tong ho kabon sa ba nang malung to ki tu ai ko ka man chi ki na ding mo be kum lung ke la na lagaw thi nga ni pui ding mo bin ka ta bi nei Amen. na melung siya na ini ang pibin. Tuwin hong kikyan daming gatin. Kakikyan to nung ti mo le. Papatien melung siya na. Sa papatien mga ilot na le. Nagaw tiyang puihoy na siyo. Eh hozo siya na itasan. Kibati hozo siya sumahin. Patirin. Eh ang pijin yan tao hen. Amen.